Sslam ɛlikum, azul fell-awen. Mass Lyazin Ḥara d aselway wis sin i tɣiwant Ferɛun, deffir Mass Ɛebdelqader Amezza, ad s-yeɛfu Rebbi. Iḥkem-itt seg useggas 1987 almi d aseggas 1990. Agraw n Ferɛun News yecqa alma d ɣur-s i wakken ara ɣ-d-yini kra imeslayen. Ansuf yes-k a Dda Lyazid, awal ata ɣur-k. Sslam ɛlikum. Si Ɛebdelqader, ad t-yerḥem Rebbi, qqleɣ-d uqbel i sen-tt-ixdem ɛaman, nekk kemmleɣ lmunda 87 alma d 90. Ad rreɣ tajmilt akked lɛibad d wacu ixdem deg lmaḥel-nni, aɛṭihen ṣṣeḥḥa, ad irḥem Rebbi yani immuten, ad idker Rebbi s lxir yani yellan d lḥeyyin, mazal ḥawla, Allah ibarek. Deg lmaḥel-nni nɛettaben akk medden, xedmen akkit, nxeddem akk lvolontariat, ɣas deg lmaḥel-nni ur nesɛi ara ttawilat, nxeddem des choses d tibesṭuḥin, mais avec beaucoup d'amour, yeɛni, c'est-à-dire s la volonté d tameqqrant. Maca am tura, donc, deg lmaḥel-nni, bac ad nini kan, déjà même amṭiq n tmeṭṭut deg lmaḥel-nni, ttqellibeɣ une femme de ménage ara ixedmen en dehors des heures de travail, ur nufi ara, nniɣ, bac ma tella tadgalt, au lieu ad s-ttseddiqen medden, nniɣ-as ad tt-nettoyer f 4 d asawen, mi ara ffɣen ixeddamen, bac ad tawi tacehṛit-is, u ad sɛan abrid belli tameṭṭut tesɛa amṭiq-is deg lmujtamaɛ. Malheureusement, lḥad mi tura ma ruḥeɣ ɣer lbaladiya, Allah ibarek, ma ruḥeɣ, tiqcicin i ixeddmen, et cetera. Maca Allah, tameṭṭut tesɛa amkan-is. Ma f ayen iɛnan deg lmaḥel-nni, donc, nxuṣṣ ula ḥedd akk i ttawilat, ula ḥedd akk i ttawilat. Donc, nenna-d deg lmaḥel-nni kan, la couverture médicale, deg lmaḥel-nni, c'est difficile, ma bac nekk d la pharmacie, ṭṭbib nefka-yas baṭel, un local bac ad ixdem, un dentiste, et cetera. Nexdem les moyens s lqella deg lmaḥel-nni, mais on a essayé nexdem-d, yeɛni s lfeḍl n lǧamiɛ, medden akk i t-ixeddamen deg lmaḥel-nni, ɛawnen akk i t-xedmen lmeǧhud-nsen, akter, ur nettṛaju ara belli deg lḥukuma neɣ kra. Yiwet l'anecdote ad tt-id-mmektiɣ, asmi ruḥeɣ la première fois ruḥeɣ visiter taddart n Xaṭeb, Tizi Tifritin tayma, deg lmaḥel-nni nesɛa Toyota-nni, difficilement i nɛedda. Donc, ass amenzu, nniɣ-d la priorité, ḥebseɣ yiwen chantier i nxeddem, yiwen l'assainissement qqaren-as l'entrepreneur Dali, nniɣ-as ilaq ad nexdem abrid-nni n Tefritin, ilaq ad t-neldi, newwi-d un pull deg les entreprises, deg les communautés-nni, un pull, une niveleuse, neldi-asen la piste-nni alma d Tifritin. Alma d Tifritin, u cceɛb deg lmaḥel, Allah ibarek, maca Allah, nexdem lvolontariat, nexdem-as tout-venant, 80 ikumya i d-yusan. Usan-d akk, ula ḥedd win imaten, lɛibad bɣan akk réellement, bɣan ad xedmen, parce que deg lmaḥel-nni ɛelmen belli tamurt-nneɣ, mu tt-nexdim akk, ur tt-ixeddem ḥedd, ur nettṛaju ara deg lḥukuma neɣ kra. Ruḥeɣ ɣer Gergenduz, première visite ɣer Gergenduz, i Gergenduz Ibalal, ufiɣ ur sɛin ara l'école primaire, xelɛeɣ, nniɣ-as amek, i Gergenduz Ibalal, aqcic n 6 snin ad yali ɣer Ferɛun, ad iɣer, mustaḥil. Ruḥ, meɛna si Gergenduz, ma llan ɣer tebnut l'école, nniɣ-as, est-ce que yella ḥedd i yezmer ad d-ifk akal? Yekker-d Si Ibrahim Ḥemmic, Allah yerḥem, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Yenna-d ad d-fkeɣ akal, nniɣ-ak mi d ccerṭ, ma ara yali l'école, ad yi-tefkeḍ ad xedmeɣ dinna. Nniɣ-as, ass-d azekka ad txedmeḍ, l'essentiel. Ben, ẓriɣ yiwen l'entrepreneur deg lmaḥel-nni n Lancia, snat les classes, bac ad tɣer ssana lula dinna, ur nesɛi ara umbeɛd duru deg le budget neɣ kra. On a fait de même que l'école Iyr Ali, c'était la même chose. Lḥemdullah, dinna, bon, on l'avait inscrit, fkan-d un groupe scolaire, ixdem. Donc, win yebɣan ad ixdem, ur yettraǧu ara belli ilaq, il faut anticiper les choses. Il faut anticiper les choses, s wakken i yezmer ad ixdem yiwen. Baɛdin, yeɛni, donc, ma la, am ass-ayi, yeɛni, lḥemdullah, limkaniyat llant. Nesɛa des jeunes, c'est des universitaires akkit, maca Allah, tura c'est des cadres. Yeɛni, on se demande amek ur nettextir ara deg wiyan lɛali, wiyan yesɛan ttejriba, wallah, les élections locales, les partis, on peut pas, parce que les besoins kif kif. C'est-à-dire, yeɛni, argaz lɛali, argaz n l'équipe ara ixedmen, ur neṭṭalay ara la couleur politique neɣ kra, irgazen izemren ad xedmen widak i ilaqen kan. Parce que mačči d ccraɛiyat belli ad isɛen yiwen lprogram-is neɣ kra, d aya, neɣ l'idéologie-ines. L'idéologie, d aya, c'est-à-dire les besoins kif kif. Balad ad truḥ surtout les communes rurales neɣ kra, c'est toujours les mêmes. L'AEP, lgaz tura, lgaz, iberdan, matalan, awah, neldi akkit les pistes, isem-is, les ouvertures nesɛa sur d'autres communes, ad teqqel la commune, c'est une plaque tournante. Donc, nettmenni i l'équipe i d-itteddun, ils ont beaucoup de défis à relever. A wi yufan, yeɛni, ad xedmen avec beaucoup de volonté, u nettmenni-asen nnaǧaḥ, ad ten-iɛawen Rebbi, ncallah. Ayen yeɛnan le ramassage, la gestion des ordures-ayi, c'est un problème à l'échelle mondiale, nekkni yakan, même national, surtout, yeɛni, surtout les communes rurales, bon, surtout en Kabylie neɣ kra, le foncier ulaḥedd, akal n medden akkit. Donc, ilaq tterbiya ad tkumaṣi déjà deg uxxam, peut-être deg l'école, le tri, le déchet deg tmura n medden yeqqel c'est une richesse, ce n'est plus un fardeau belli anda ara nṭeyyer les ordures, au contraire, tura qqlen ttaɣen-tt, ttrécupérin beaucoup de choses s-yes, mais d acu, les élus ara d-ikkren akka ad d-asen deg 23 novembre d asawen, ncallah, awah ad xedmen afus deg ufus avec les associations, avec tudrin, les familles, les écoles, et cetera. Ad kumaṣen ad xedmen un travail, parce que ccɛeb, atan njerreb-it akka. Win i yufan amkan d azedyan, il n'ose pas, ur yetthewwin ara amek ad t-issewsex. Mais ma yufa-t iwsex, ur yettqellib ara anda ara t-yerr, parce que iwsex akken ad ikemmel ad t-issewsex. Malheureusement, c'est le problème, les communes rurales-ayi, ur sɛint ara les finances, yeɛni, propres neɣ kra, ttɛicent ḥaca, donc les subventions n lḥukuma. Wissen kan ma yella kra ɣer zdat, yeɛni ɣer tfellaḥt, la transformation-ayi, zzit, azemmur, tazart, axerrub-ayi neɣ kra, ma akabar neɣ kra, le conditionnement neɣ kra, on peut créer quelques, peut-être, postes d'emploi, quelques richesses. Timellaḥin, par exemple, ma la yezmer. Timellaḥin, ce n'est qu'un patrimoine, c'est-à-dire, yeɛni, bac, sur le plan économique, je ne pense pas que ce soit rentable neɣ kra, mais c'est beaucoup plus, peut-être, yezmer ad tt-yexdem, c'est l'écotourisme. C'est-à-dire, ma llan ad ten-nerr akken llant, et on invite les gens à visiter, mais c'est-à-dire, mais pour produire, yeɛni, réellement le sel neɣ kra. Yezmer ad yeqqel site touristique. C'est un site touristique, c'est-à-dire l'écotourisme neɣ kra. Avec l'éco, ma lɛibad ttasen-d xeddmen le tourisme ɣer daya, c'est tout qui va marcher avec le commerce, la création de postes d'emploi, les guides, et cetera. Inchallah. Awal aneggaru, yeɛni, ad cekkreɣ akkit la population n Ferɛun akken ma llan neɣ kra. Nekk sama, c'est une très bonne expérience i sɛeddaɣ deg Ferɛun, ad iṭṭef Rebbi sser, yeɛni, ma sha Allah, deg lmaḥel-nni yella leqder, ar ass-a mazal, yeɛni, lḥemdullah, nettqadar medden, ttqadaren-aɣ, yeɛni, c'est une très bonne expérience, ɣas nneɛtab deg lmaḥel-nni, mais franchement, malheureusement, c'était drus, xedmeɣ 3 snin d lmir, mais c'est une expérience très, très enrichissante. Ad rreɣ tajmilt akkit, yeɛni, i ccɛeb, ccɛeb-nneɣ akkit, ma sha Allah, yeɛni, lḥemdullah, qudren-aɣ akkit, ɛawnen-aɣ akkit s wayen umi zemren, deg lmaḥel ur nesɛi ni la cantine, ni restaurant, et cetera. Mi ara ɣ-d-asen inebgiwen ɣer lbaladiya, d les citoyens din n Ferɛun, les voisins din n Ferɛun, i ɣ-ittawin ɣer ixxamen-nsen, nfeṭṭer. Ma sha Allah, yeɛni, vraiment, je leur rends un très grand hommage, d lḥaǧa ur tettuɣ ara, ad citiɣ Si Lfuḍil, ad t-idker Rebbi s lxir, Lḥaǧ Brahim, ad t-yerḥem Rebbi, iḥawel am medden i yellan akka, ad nekcem ɣer lqahwa, d ixxamen-nneɣ, ma nekcem ɣer ixxamen, yeɛni ttqabalen-aɣ s wudem yelhan akk. Lḥemdulillah. D waya i d ras lmal n umdan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Fi laman, ar timlilit, ṣaḥ.